Mae creu topics yn gallu hwyluso pethau i chi fel athro yn ogystal â'r disgyblion. Felly, yn yr esiampl yma, beth gen ni fel topics ydy, mae gen ni wythnos yma, iaith, hanes, mathemateg, ac yn y blaen lawr fan hyn. Falle bod yr esiampl yma yn esiampl fysa yn digwydd o fewn ysgol gynradd wrach, ond fedrwch chi feddwl sut oes o'n gweithio hefyd mewn ysgol uwchradd. So gennych chi yr wythnos yma ar hyd y top yn hyn, a wedyn wrach eich meisydd chi o fewn rhyw bwnc. Ond be mae hwn yn neud i'r plant hefyd ydy gwneud o'n hawdd iddyn nhw pan maen nhw'n mynd ar i'w Google Classroom nhw, maen nhw'n gallu gweld yn syth pa waith sydd angen gwneud ar gyfer yr wythnos yna. A wedyn unwaith mae'r gwaith yna wedi gorffen wedyn yr wythnos yna, yr unig beth sydd angen i chi wneud fel athro wedyn mwyn gwneud pethau yn drefnus neu cadw pethau'n drefnus, ydy llusgo'r rhain wedyn i mewn i lle fysa nhw yn ffitio. Felly test darllen yn mynd fewn i iaith, wrach bod Santes Dwynwen wedi wneud efo personol chymdeithasol a lles, a fel yna. Felly, wedyn ar gyfer yr wythnos wedyn, ydych chi'n creu mwy, a wedyn gosod nhw yn yr wythnos yma, a wedyn eto ar ôl i'r wythnos yna orffen, llusgo nhw lawr, a wedyn mi fydd yr adran yma yn cael ei gadw'n drefnus. Rydych chi sylwi fan hyn hefyd wedi gosod fel emojis ar ochr fan hyn. Mae hwn fatha rhyw extension. Rydych chi'n gweld ar hyd y top yn fan hyn, dwi'n recordio yn defnyddio yr extension yma, sef Screencastify. Mae siarad chydig bach mwy am hwnna yn yr fideo sydd ddod. Ond mae posib cael un, ond dydy o ddim yn gweithio os ydych chi'n defnyddio eich login hub, os ydych chi'n mewn gyfnodi'r porwr. Lle dwi wedi mewn gyfnodi'r porwr Chrome yn fan hyn yn defnyddio'r hub. Ond os dwi'n mynd fewn i un arall, sef un gwe, neu fysa chi'n gallu defnyddio'n personol chi, mae yna extension yn fan hyn ar enw Joy Pixels. A yr unig beth sydd yn gwneud ydy chwilio am, os ydych chi'n teipio history fewn, ydych chi lyniau fan hyn, a wedyn ydych chi'n dewis pa un ydych chi isio, hwnna, pwysio copy, a wedyn mynd yn ôl wedyn i'ch dosbarth arall, mynd yn ôl i'r porwr arall yn fan hyn, a wedyn os ydych chi eisiau creu topic arall, ydych chi'n pwyso Control a V, neu paste dim ond ffordd, Control a V, shortcut, gallu pwyso right click a paste, jyst er mwyn ddangos, a wedyn mae hwnna'n mynd fewn i fanna, so chi'n gallu hwnna fewn wedyn pwyso add. Dwi'n jyst wneud pethau edrych chydig bach neisiach wrach. A dyna ni.